kerekere tiko ga kei na vakayacori tiko na siga Tokanaki na siga sucu na nodratou, na buratou na gone mai Mid Road. Kena yaqona ga sa mai kerei saka tiko kei ira na mamada kei na turaga talatala na nodrau qai mai vakaitavi tiko ena yakavi nikua. Mai kana vata ena Northern Palace. Mai suka i tai. Balabalavu tiko na kena vosa. So vakaturaga kei cake, lotu, vanua, donu saka. Ura. Qo na. Tale a tarai saka tiko na yaqona vakaturaga. Sa cabe saka tiko mai na vanua i Korowaiwai. Na gone turaga na Tikitira. Na loma saka ni kena itikotiko. Dela ni yavu sa dau sovo kina itikotiko vakaturaga i Sova. Cabe tiko mai na yaqona ki na loma ni vuvale. Yaqona sa salamuria tiko mai na ilakolako na gone turaga na Tui Toga. Sa cabe muria tiko mai na gone turaga na Tui Yacana. Vinaka saka vakalevu na veinanumi sa ilakolako vakavuvale ki na vuvale. Ilakolako ni lotu ki na lotu. Sa donu saka tiko na inaki ni yaqona na isevusevu. Savasava saka tiko na kena qaravi na nodatou oga na siga Tokanaki. Tou lewe veiraici saka tiko na veitabagauna sa tu e matada, noda iliuliu tiko na Karisito. Mana, e dina, amudo. Dou. Na saka. Na saka. Na lo. Okay, losi tu na gona. Fonu. Hey, brother.